selamat datang di live channel. Di ini saya nak tunjuk cara membuat candy slime. Ini tekstur dari candy slime ni stretchy, holdable, tak sticky dan juga soft. Tapi dia macam tak stretchy sangat. Stretchy juga. Jadi, kalau kamu semua nak tahu cara membuat candy slime ni, let's get started. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah, pertama kita perlukan white glue. Kita pakai white glue, pakai jenama pun tak apa. Kedua, kita perlukan hair cream. Ketiga, kita perlukan sabun cair. Saya pakai Lifebuoy. Boleh pakai Lux dan juga Biore. Kemudian kita perlukan hair oil atau baby oil supaya tak sticky sahaja. Yang terakhir, kita perlukan dynamo. Ini dynamo cuma dibubuk dalam botol sabun. Boleh pakai sanitary water atau yang lain-lainnya, borax atau apa-apa. Dan perlukan pewarna, tak apa. Ini saya nak pakai pewarna ni. Yang terakhir sekali, kita perlukan bekas dan pengacau. Saya pakai spatula yang dah lama. Okay, jadi let's get started. Jadi, mari kita mulakan. Pertama, kita perlu ambil bekas dan pengacau. Minta maaf kotor sedikit. Jadi, pertama-tama kita masukkan white glue ke dalam bekas. Masukkan 4 sendok makan, tapi saya tak pakai takaran, saya masukkan je 1. Agak-agak je lah, saya tak pakai sudu. Kemudian kita masukkan hair cream, Baiklah, jadi kita perlu masukkan 1 sudu teh hair cream ni. Saya pakai spatula. Ni kira-kira banyak ini. Kemudian kita kacau sampai dia tercampur dengan white glue. Okey, ini sudah pun tercampur. Kemudian kita masukkan sabun cair. Boleh pakai Lux dan Biore. Saya pakai Lifebuoy. Masukkan kira-kira 1 sudu makan. Itu ni terlebih sedikit, tak apalah. Kemudian kacau sampai merata, sampai campur semua. Okey, kacau terus. Kemudian kita boleh masukkan pewarna. Jadi macam sebelumnya saya pakai warna ungu, sekarang saya nak pakai warna kuning. Masukkan sedikit sahaja dahulu. Jangan banyak-banyak. Aduh. Kita tutup. Kacau sampai tercampur warna. Kalau tak mau warna pun boleh. Nak warna putih boleh, tapi saya nak warna biar cantik sedikit. Dari gaya kurang, saya nak tambah sedikit lagi pewarna. Kacau sampai merata. Okey, sekarang sudah tercampur. Ni sudah tercampur semua. Jadi kemudian kita masukkan dynamo atau slime activator. Masukkan sedikit-sedikit sampai menjadi slime.
ini saya tak akan tekan, saya masuk dia sedikit-sedikit sampai menjadi slime. Kita kacau terus sampai ia menjadi. Dia memang keras sedikit. Ni macam ni masih kurang. Kita tambahkan lagi dynamo. Sedikit-sedikit. Nanti risau menjadi keras pula. Dari gaya sudah terlebih dynamo. Jadi kita agak-agak sahaja. Kacau terus sampai dia membersihkan tempat bekas ni. Kita buat turun daripada spatula. Maksudnya kita tinggal kacau sampai membersihkan bekas. Jadi ni slime ni sudah jadi. Kita ambil pakai tangan. Mas slime ni masih sticky. Okay, ini slime, candy slime, tapi masih sticky. Kita masukkan hair oil sedikit-sedikit. Masukkan sapu, kemudian kita main. Kalau tak ada hair oil, boleh pakai baby oil. Saya tak ada baby oil, saya pakai hair oil. Masukkan sedikit. Kemudian main sampai sudah tidak sticky. Baiklah, ini slime ni sudah jadi. Sudah tidak sticky. Tapi ini lebih stretchy. Mungkin yang slime tu mungkin sudah lama sedikit. Dan tekstur dia stretchy. Tapi tak stretchy. Holdable. Tak sticky. Dan soft. Jadi, ini slime dia. Jadi, ini slime dia. Jadi